svima, evo ja sam Marko i evo nas na kanalu Vito Serbija. Danas ću vam pokazati kako da pojačate zvučnik vašeg telefona. Znači, idete na Play prodavnicu, ukucate Speaker Boost, skinete tu aplikaciju Speaker Boost, skinete. Ne zauzimo puno, zauzimo veoma malo i kliknite otvori. Ovdje je to, ovdje yes, ok. Znači ovo pojačava zvuk vašeg telefona. Sad, pustit ću neku muziku, pa ćemo vidjeti poboljšanje kako deluje to. Znači ovdje imate da pojačate, da smanjite, znači ako možete pojačati na nulu, stavite. Znači to je ok. Sad idete na muziku. Nije bitno, pustit ću na kraju ovu. Znači, ja ću samo pojačam zvučnik. Ovo je jače. Ovo je zvučnik. I to bi bilo to za ovaj mini tutorial. Lajkujte, šerujte, subscribe-ujte. Vidimo se. Ćao!